the hip tree. Now it's here. This is the end. So they come back. Nifer fawr o ysgolion yn edrych ar thema fi a fi fy hun yn y cymryd sylfaen. Mae yna adnoddau gwych ar gael ar grid cenedlaethol, ond dwi'n meddwl bod rhaid chi ddod â nhw at ei gilydd I wneud y gwerth gorau ohonyn nhw. Mae'r rwy'n didwyn un o handset Josh. Ffôn smidol yn cael chi. Y bwriad yma'n hyn ydy edrych ar waith data efo plant cyfnod sylfaen. Ond beth ni'n mynd I wneud ydy edrych ar sut mae adnoddau grid cenedlaethol yn ffitio mewn fel bod ni'n gallu gwneud y gorau o'r adnodd creu data yna. Dim mis di creu hwn, di ddwy'n adwi. Ond dwi wedi adio chydig bach ato fo wedyn. A thrawes yn ysgol ganrydd a ddechrau fo hwn. Da ni'n cychwyn I ffwrdd. Drw drafod, pan ar corff, ia, traed, chi'n gwybod beth hwnna'n neud, bwyta, ac yn y blaen, ia, ac defnyddio, just syml iawn iawn, a mae gennym ni fan hyn, da ni'n gallu edrych ar pan ar corff, yn syml iawn iawn fel hyn, ac heddio'r geiriau yma, tu cefn, yn fan hynny. Wedyn, da ni'n gallu deud beth am mynd I ddefnyddio, adnodd grid cenedlaethol sy'n atgymnerthu hynny. A mae hwn yna yn y cyfnod sylfaen, hynny yn corff. Disgwyl. Sefyll, a da ni'n gwneud, na. Chysgwyr rwan, bod yn defnyddio un adnodd arall. Be sydd yn wych ym adnoddau greu cenedlaethol, bod chi'n gallu lawrlwytho y darna bach yma a'i gosod nhw'n o'ch bwrdd gwyn rhyngweithio, fel bod y darna bach yn gwneud synwyr ar hyd y daith beth ydych chi eisiau gyflwyno. So dwi'n gallu chysgo hein a gwneud y math yna beth. Dwi'n gael edrych yr adnata. At y man cywir. Dwi'n gallu enwi pan ar corff. Dwi'n dal yn dicyrraedd y gwaith data. Dewiswn gweithgaredd. So, da ni'n gwybod am synhwyrau. Da ni'n gwybod am fwyd iach. Da ni wedi gwneud y gwaith. A da ni wedi gwneud gwaith data ar fi fy hun. Dyma'r man cychwyn. Cliciwch ar rif ac atebwch y cwestiwn. Felly, dwi'n fachgen. Dwi'n chwech oed. Mae gen i lygaid glas. Mae gen i wad melyn. Fy hoff fwyd i'r bwyd iach yna. Ac mae gen i gath bach adra. Syniad ydy rwan bod ni'n gallu dod I fan hyn ac argraffu hwnna allan. Dwi wedyn I'n gallu torri'r darna bach yna allan ar gyfer creu graff byw. Grŵp o blant, dowch chi ddod ar bach bechgyn I gyd at y gilydd, dowch chi ddod ar genod I gyd at y gilydd, a dowch chi greu graff efo papur, a'i torri nhw allan. Be sy'n wych ydy... Dewiswch weithgaredd. Yn yr ail un, bod ni'n gallu gweld dosbarth cyfan. Mae chi Hiw ac Erin, a Mari a Thomas, neu Geicer Mari, pa fath y gwestiynau efallai ofyn yn fan hyn. Oes gyn Mari a ni fel anwes? Oes, beth ydi o? Cath, da iawn chi, allan ni'n gwneud rhywun fath pe bawn ni'n gwneud hynna. Allan ni ofyn yr un math o gwestiynau. Allwch chi ddeitha fi be di hoff fwyd Erin. Allan ni fynd ffordd hyn a darllan ôl ffordd hyn a gweld bod Erin yn mwynhau cyngerdd I syl I cael ei wneud gyn nain. Ie? Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Mae'r wybodaeth sgynno ni yn y colofnau yma, hwnna sy'n creu'n data ni ar gyfer creu graff. Ydyn ni'n gallu dehongi hwnna rwan. Faint o blant sydd efo llygaid glas? Beth ydy hoff fwyd plant y grŵp yma? Efallai ni symud y peth ymlaen wedyn, fel bod y plant I gyd yn gwneud y math yma o ddata, fel rhestr, fel data
dosbarth cyfan. Ac os symud ymlaen un eto, dwi'n gallu mynd i'r camera, dwi'n gallu dwy'n unrhyw lun, dwi'n gallu gwneud hwnnw yn clwm, ia, fel bod fi'n gallu tynnu gyn i lygaid glas, yma'n hyn, a mae gyn i lygaid glas, chi'n cael y ffant allan yn y bwrdd gwynt, a bod ni'n gallu creu graff byw o'n blaena yma'n hyn, drwy ddefnyddio yr adnoddau y grid. Os ymwneud ymlaen wedyn, dwi'n gallu mynd i sôn am pwy sy'n byw yn y tŷ. A symud ymlaen, a mae yna un data ar un fath am cartrefi ar y grid. A mi allwn ni fod yn rhaid hwnnw i mewn na hefyd. Sa'n neb yn amser i fi, swn i'n gadael ymlaen. Sa'n gwybod yna? O. Yn yr un modd, y gallan ni fod yn defnyddio y math yma o gyflwyniad lle dwi isio defnyddio hwnna. Dewiswch weithgaredd. Y siop ffrwyth yma. Cliciwch ar y ffrwyth yr hoffech chi brynu heddiw. Dwi'n gwybod beth yw'n ffrwyth a dwi'n eisiau prynu banana. Ac mae 50 yw'r banana. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Croeso. Dewiswch weithgaredd. Ond ella ni ddim chwarae'r weithgaredd yna nes bod plant yn mynd drwy'r broses o yn gynta nabod eu ffrwythau, yn ail bod nhw'n edrych ar arian. A sut ydyn ni'n talu am hwn? Dwi'n cael talu hwnna, mae fel yna, a fel yna, a fel yna. So yna, os yna sy'n hel, ysa? Ydy hwnna'n gwneud deg ingiog? Ysa ffordd arall yn gwneud deg ingiog? A ffordd arall yn. Mae adnoddau'r grid yn wych, ond nid gemau dyn nhw. Nid gemau amser chwarae glib dyn nhw o gwbl. Nid mynd yna a chwilio am gêm da ni'n neud, ond da ni'n gosod yr adnoddau yma ynghyd destun y gwaith dwi eisiau neud o'r plant a ynghyd destun y syniadau a'r sgiliau dwi eisiau neud i'r plant. Dwi wedi gorffan.